ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت المجد أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت المجد أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد. زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووهادا. جامع الأشتات أنت مذ عرفناك، تحب القوم جمعا لا فرادا. زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووهادا. جامع الأشتات أنت مذ عرفناك، تحب القوم جمعا لا فرادا. في خليج ومحيط عرفوا زايد ذاك الشهم من بالبذل ساد. قدر ما كان من مجد، ولكن نحن لولاك لما شئنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خير دينا الواتسال وياتسال إن شاء الله الرحمن. الخيصة مجلس بابي خيزي سيد محمد رايك إلى قرآن الآيات والخن إلى سخدو بيتنا ومجلس باتنا. خلاص نخلي توفيق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا، ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما، وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. الله رزقك إن شاء الله الرحمن. الخير مجلس صاربو أتشوتني مجلس أبون تو تعال لجني هبون باجر ربطو حالد يخلو تدامك أوجو داندي هبون تورولي كمو أنا إن شاء الله الرحمن. إخلوك والله لخ إن شاء الله الرحمن.
Годовой отчет духовно-просветительской работы в селе Гоцеатль-Хунзахского района за 2023 год. В течение 2023 года была проведена значительная работа в направлении духовного просвещения. Основной акцент был сделан на проблемах нравственного и духовного воспитания подрастающего поколения. Потому что дети – это наше будущее. С этой целью были организованы конкурсы и викторины по основам религии среди детей и молодежи, направленные на расширение их знаний о религии и формирование правильных ценностей. Совершались коллективные намазы с семьями, после которых проводились различные конкурсы, розыгрыши. Регулярно проводились лекции и проповеди, на которых обсуждались важные темы духовного развития и нравственности. В месяц Рамадан был организован коллективный ифтар с участием джамаата всего села. А в месяц Рабиуль-Аваль – мавлиды в каждой мечети, в школе, в больнице и в детских садиках Аленушка и Ивушка. Успешно просуществовали летние курсы для детей и молодежи, где они проходили обучение основам религии, морали и этики. Еще был организован выпускной вечер, не противоречащий нормам ислама. Также имамам проводились беседы с молодежью и индивидуальные беседы с трудными детьми, помогая им разрешать личные, духовные и нравственные вопросы. Для выявления ряда причин отставания учащихся школы по определенным предметам имам посещал уроки. Для взрослого населения проводились мавлиды, маджлисы, родительские собрания и круглые столы, на которых обсуждались основы нравственных ценностей и проблемы воспитания. Для укрепления братства между сельчанами проводились маджлисы, поездки в духовный центр имени пророка Исы и другие зияраты. С целью профилактики и пропаганды здорового образа жизни были проведены различные спортивные состязания, велопробеги и коллективные походы на природу. На протяжении всего года проводились занятия по обучению чтению Корана в различных возрастных группах среди мужчин, женщин и детей. Идет непрерывная благотворительная работа. Оказание посильной помощи и поддержки нуждающимся, организуются сборы для людей, попавших в трудные жизненные ситуации совместно с благотворительным фондом «Инсан». Духовенство села оказывает посильную помощь в пропаганде и сборе средств для строительства новой мечети у школы и молебной комнаты во дворе участковой больницы. Это далеко не полный список всей духовно-просветительской работы, которая ведется в селе имамом Салиховым Салихом Магомедрасуловичем. Тадяна Аллас, Куран алдаджаниб абулибуго, хер уммат алдахунуссон, алиаб нужругила бишшунгулхигаб уммат, бишшунгулхигаб қавм аумун, абулуго адна ма'найху аятха, тадяна Аллас. Анжаб шай бишшунгулхигаб колебги, хадуб баян хабулуго тадяна Аллас, бишшунгулхигаб нужругила амру бил ма'руф ва нахю анил мункари, абуружо хабулуго инат нужица. Ай ხიკალდართუნ ამრუგი ჰაბუნ ქვეშალდასა წუნიგი ტალაბ ჰაბუნ ცოგიდაზი ნასიჰათ ჰარულელთუნ ჰედინას და ჰორტყოსა რუგი ხიალ ჰედინუგილანუჟ ბიშუნგოლხიგა უმმათ ამო ანჯენი ხესა შივას ხალაბიზე ქოლო რე ალაჰას ნიკ აფისოთ ჰაბულელ ბუგე ჟოლდა ნიკ ჰორტყოლე ქოლ რუგიშ შივო همساد شو أشياء استعلاب أحياء بعلال دلها دي دلها بزمان التيمو أنا نكلي أحياء سكينة نصيحة هبلي وأرم ميقاب جو بيخاني أسكوسان عدان أناروان هبجو ميقاب جو بجين أبي جو سورتلي قاب جو مالتي جو أسكوسان كودي أشياء نكلي تشاروان هدين عرارو نكل أما كودي سؤال بقو شو أشياء كذا كله هبجو نخلصها هبونغوت يخلبوجي بعلاش كي عن كريسلي أسكو هبولي وجعني تصوت أشياء دوي خونجي وسبيخي جو إن أخلبوجي بعلابوجيش خن كلابس سبي أمومزو بق أموجو رسول كنالجو ريخلوني باك الله
киго хуби цоя хубода ухуле уно росухжани халихатли абуле чорокли абуле чи шиб хавунаниги преступление аброзоха шибугунаниги хаброчи ухуле уно киназда гуихиз киабле хубода ухуле уно аскосанги он او چی است عیب چون او اسودی تویچ چی انجا او حبودی کی نو آنانیگی کی او حبودی کارو چی رسول جان یا چی است سلام قال اون جو هو چی است اتالی گو اون جو یا رهینصا هو چی او چی گون سلیم گون ابول اون جو هدین ابقار قال اون سبب عموماً هلی общественное воспитание образовал هاوچه دیر دوچه چیار ابون تیجو رسول جانی بگه خیمرگی کی نزوگو جاهی و عسینا و بدأله جو میق جو حولی مخال هب جو میق ابوگین ابو رو مخال نیل مسکین خیزیس مسکین خلل خویزش نیل زمان شو جو خلل شای هب جو نیل سر خونتو میگه شرع لط أخذ قوم أنا الهب أمر بالمعروف ونهي عن المنكر هب جو هبولار قوم لا هل قاموا أدي وجاي أنقوا الله أكبر أبيز بيهولن أبو أي تجاتsa كوشلي على سجي توني الله هبولار خلق الله الأمر جي هبولار قوم أمير زمان هب دنيا الله هيز بالارين أبو هنج جنگي چياس أبو او نصيحة هبورو مخال ياگي زميچاني هبورو مخال حضور ابن امن ادي كانت زراج اون منشيوا والشي زميچاني هبيز امن هدين شينو بوكون امو بيت اربو بيت هدين هبولا اما شايب هبولي فكروا زي كون خلصا هلهب بيشا رسوك بيخان كزي هبيچ اوغو شيواس ويخان شيناس توتسا هبجو ميق هبولي اوغو هدين بهولارو ام برسينا نصيحت كي هبيچ اوناني رخون هب بيشاگي توموگوناني هدين رسوك بيخان كوموگونانيگي صياب جو بيخار مخل هما خل هبولو بعداماتسا منشي باولچي ابو هنجي حساب هبه متينا خيمر بوگو تو حالي خل هبولو رقوسا وكون شيواو چياس ابولو گوناني يا ديروس هبجو بهولارو قول جان انصوچياس ابولو وچياس هدين تو ياسيو تو ريقاجي قاعده ريت اقراخ رسوك جاني بيخان چياس ابولو برتسينا نصيحت هذا هدين بهولار گردي رسينام خدوس قويت ريت اون شغل هدين خلال كيتسا هي بيشا هنجيگو بيخان كزي هبيچ اوناني كيتسا سوال كزي كولا نكيدات سبني بوگين سوعل ولاسا خدوس باج ارعيل الدن نكيتسا شيمني جيجو مالي عيلل خدوس باج ارعيل شي مالي زوگينام ادي قوكر مخل هله هدين عرب عيلالدا شيب هبيزي روستاي مفاعت شيب ول هبيزي بوگ اسلام الخ مفاعت شيب ول هبيزي بوگ خيدا بوجون نكيتسا روسو تيزي بوگ ام فيكروبزي كول شيمني جيجو نكيتسا مالو هيچ اوناني ميقابجو بوگينگي ابول هيچ اوناني هنجي نخلصا هفسات بيچامو أنا تويت إنام روليك هفسات شيواس تو مثال خان نخلصا بچونه شيواس تا لازي كولا هب روليك هالدا بيخرابگي رسوك هبوليگو شيباب رسوك هبجو بيشوندا هبخا مفتياتا هبوليجو شيباب رسوك он представитель مفتياتا هنجي قاطعي عيدي شارو مخل بوگونا قديو شجونانيگي رسوك جانيگي بوگونا also imamас hadin abun ra'ul dos haburujo bichorna emerojo no askoges abiz thalar hal habgushinajo bikhulugo hamuxa dida muftiyata thabuli khushajogo bikhijo jindi rosuk qwarili karame khalki jododa muftiyat batula roxalidagi jododa muftiyat batula shib قارئ کانانی جدا مفتیات باتون ابون جهاب کزه آخر زمانال خاصکو علوق خوازه خا بیشین چیلی علارو بمونه نیوجالی خا بیرون قارشونو اون هبجو بیشی جو این خا هبولی طول حالتی هبشی بابروسو خا هبجو 100%
цимбугишен талар хабулевшин кинамниги инкер Дагестанал колеб захмат либук ананиги он тарарук ан хези кумекавун قارئ کارو هزی کمکم کی نام نیجو حبول مفتیات بگونه اما علو کاوازو بیخینچی که علارو لواس دوت سبیت سونه جو شیب آبیزوینا شیب زارال عگی جو ده هز حبول بیخراب هنجه هم تیم حبول وگر امرو بالمعروف خاطر قالتون امرو هبین ابون تو از تو مکبی چوله ها وزدکلو تو دواسان عدو اونی تاکسیس است تاک کار مخصوصی چیزی کلن تو روسکوگه حالی خاطرینام яги имам сукто жодо нитак бихараб муфтият лаву нитак бихараб жогун мекли бихараб жо дон вохараб уна цоги далги ақлбу гочи вох цохолу уна аскои гоч умберцина халалда ту каб галат кумугу хебжо хадин сабит изамуни киндабу инам дон вохараб уна ха дида аско хедин вачан ама накасан цожо бихарма хат қолошугут адгилхун خیسیزی همون جدای گوره کلاس که همون بیچین اتلوشیب اینترس بکنیم هب دنیا آلدگی خدوسه الله ست سوی شرم خلق جواب کن هنی خلال الله ست توفیق لین خلقم هبیز کشف تیز بیت عربیت اون بیت عربیت اون میچ زهل دعمال که هبیز الحمد لله رب العالمین یا رجایی یا رجایی يا رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا رباه عفوك إني لنور مهدك يدايا نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا وأشتكي طي صدري كمن سحيق العطايا به بدأت ولكن لم أدري ما منتهايا لم أدري يأسي فيه ولا عرفت ضلالي ولا عرفت ضحايا ولا لغيرك دعوى يا رب يوم الهدايا مصفد بمسايا فاسكب ضياءك إني ظمآن ظل صدايا إليك أنت صباحي مصفد بمسايا فاسكب ضياءك إني ظمآن ظل صدايا لم أدري من أين بعيد أسقي جنين ركايا وأشق لا ما فيه في الرضا في حشايا رحمك يا رب إني وزورتي والخطايا في لجتي فيها من
تبيو راعي أبزي إن شاء الله الرحمن الكريم الخبلاء نور محمد راعي بلا. السلام عليكم. روسلا جماعت بيشون زحمة أمام شو قصنا جانب هادنا زحمة ويستبلن بقومات لروك أتازه هادنا تصل زالك هادنا عمل شيء ريخيزه روسلا جماعت بيخيزه بيشون سبب وقت مباركات لزه نتر صالحية نتر хималазги نتر جماعت اللي حابكينا وجو حبولو ويجياسه на самом деле куда битарам Берцинова рабе абуна салеца туда тамахко туда абиз голдаса ezan lik абиз голышнужо абичонгитун газул алтудал рухунарлатилаха адамодалтор отношениялги сохранить дарез адамоги абижа дарижонугина но жалко квала жаним нелер хималази воспитание тлезе посторонний час курухат тлезе коле нельзя тлезе коле нелер хималази воспитание уже шугу сому дицанев цевеги вакун жиб мероприятия алда район алдаги росабатки кивишваник дица бицуни бугуна имена бирачни курун школ дилан шай гуриллол эминабат сабро воспитание хималазу бугуна батияб эбилавада бихар бугуна батияб и вообще родители забеги хватзе кола школде мисал бачумгана дица абагала жанив шугусуна цевдис нужи бачумгана мисал моци да жани цо родитель школ диваджанани цо родитель моци да жани школ диваджан остатала жиндир хималаз шибаволу галиги чияр хималаз шибаволу галиги учитель забат шибаволу галиги тала озда но жаквала жанив нелеца нелер химал рехунтунуго учитель забатеги администрацияздеги киного милициялдеги киназдего только нелеца жауаплезе клару нелер химал единственный нелеца болужо битараго салай саброжо хималазе замечание абунани нил хадрунуго на рагезе замечание абровчигу хевчиги кола нелер тушман нелер химал герго нелер бишунлигал киннас отлигалго нелер химал но живи часто бичуларуха Аси антилеги тувармагал дура долуйцох дура церел химал шибизеругни колел зенги дура цулатлого дот химал шибизеругни колел аси антилеги тувармагал школьник алги далч ахяб элги зенги цоги дол суалал лицен да хани жанр вишинал практически 70% азда киндазды готлала нил этинав замана танер годикансан ахял чала цересан дорехун анер хликникуларон нилда а жака тумкун цевги кулявчигун он химал бажарлы бугуни одокезам хералчигун адмалги чунон нелер химал рохот зохол эбелеменгеругун осул жиндир васул буги бажарар балаун а госе замечание абунани голругун цинги нелер тушмаби а накасан гаргазе асан гаргазе имамасул халди мекиабулуго главас халди мекиабулуго директорас халди мекиабулуго заведующий садикат мекиабулуго накасан гаргазе нелкинолго ругуна героял жака муфтиядат кабулуго кудал да амираб халди администрацият кабулуго амираб халди но хеб халди оларуха хеб халди неле олару хадан кудя жамаат вивагалда абидни жуган добежан врехмаджан 600 тысяч арас багарезе больница алда как вази рух абизиги цоги парарат богине рух абизе почти азарго хозяйство буги розла антлус азарго руш бакарезе рехумугана шугоросле обрехумугана шайгуретло неллеца неллеругел чаазу кима табуларумуха неллеца неллеругел чай аскорегица неллереб араслезе кулор чай шугел неллеросла кудал дамирал чаада кулор неллер араслезе цогида мабзи кола просто хабиз кулареб хал хабумуган нетса эмирал Quaralежный жил говорит, огужу саляхи да сан гибицун огужу не то что саляхи да сан бицуне, нелер адамазыл яхаджу нелер адамал асан катал муфтиястасан, муфтияста наказан катала нелер адамал, гос мехия болугила ва, ле гос мехия болубатан мунахала осубагала муфтилон, бажарлубатан духа осудаслиг, или имам лявзи вакануцеве руководителя саляхи ханиваджи хасубагала халдиявзе. Или 저기 할데우즈 라자가 바저르바탄 하스스티기 닐터 자즈가 바저르바탄이
Hukumguna urlitsanigi. Richala kinogo halze. Habizi kumekki abile bajarab jigabile. Jaqa nilher vasana sala sabulu nilheroz tagushin halde. Ani litsi chim khabulu ose kumekatle. Asan Kalan sala sadin abuno sala de marmas talbejo. Saçı taramaz kalan şiva şimaz kalan şin nilher timaz vaspitan tolbeji. Çoğun oğal barkalak lezvet mu salih. Duy hadinal hamnijer loqabi kutsaze loqabi vaspita darize çengi dutsa olu haldi artokki. Dina kolarak aldı haldas hadogi davgi adik argitlon anjels hadog ebelin satsikun argitlon hal himal dalgitlik liga vaspitanın liraçelan. Jamaat lik udia barkalabugo hadinal на самом деле бицаражу киназ да гуритл бугонем. Цозу част замечание авичо гонин цозу част лоб хободак иго живанлан росут бамбаларит лоб хобазда. Элементарный пример бачина цикарас бихиназ буго мисал буго хабсатки хасил бачини буго буквально цо моци да сам байби холон этлер канализация чохиз машки дал цебесан. Живи санал буго наеб обязательно буго живуго. Принципиально абули батаниги или случайно слуни батаниги ростал глава со заместителя сигурен кино час добицони бугуна кино час добицни бицоно доб кешко бугла тлигежилан сониги час доб хаболер канализация бетераба замечание абулар лсани глава гивачни кола глава со заместитель гивачни гоз хабиз кола доб канализация бакизи ростал а дой ходолу Шамнускочи машкидал ходол чаа до бихоларо до кешковуги бихоларо дотол хазяйнал талару киданиги. Шайнил согодина жаларуле шайгурел нил живичасре кешалогини ботли жонха. Чиасе замечание абез кола хавжудус мерхи аволугилам. Эдит сомисал бачана элдереттер мисал нилтерос кудал амиралуго рачини беол. Ида кола хел даадап кун адинам бичанде Салih el-barakat olsun batanigi çoğu olsun barakat olsun batanigi nilter kudallıkla cemaat ki kudallıkla roso gibi bu nilter nilter aslıkla roso gibi nilter aslıkla cemaat ki respublik aldığı sonegi no sudal sebebi bu kadar nilter bu kadar vaspitane nilhimalat umul vaspita darıze a umumu çelhimal vaspita darılı zaman nakpusin nevz paramı nilter barkalan ucu Разлики Нур Мухаммад иншаллах рахман клецанже клерасинал климаца цо поучительный идинам сценка бихизовизун шура вас вачанила инсуда аско хис Куран зауле мехал Ассаламу алейкум дада Ва алейкум ассалам Это Куран Удирвас Дидат хала Куран Аллах риштара калам бугин Дежигитси кун лазе бутлму гуэлу хаккасус Куран бугадирвас адама за Аллаху сайгат Аллах замазама бихун рештана Аллах забазет акал Хельт аказ да Аллах замамру айбиза коля кос матлюле бугу Ахири себала султех бугу Куран Дада, един батани Куран кинаго адама за акала бугине кола гуриха Бит араб хадирвас битун абуна дуза Хирия Куран бугу кинаго адама убожи за коля кина за гуакалаб Аллах сулкалам Аллах аварага сукейш хадада Куран тлураб Удирвас Мухаммад Аллах саллаллаху алейхи ва саллям сукарештана Куран Дада, Мухаммад аварага саллаллаху алейхи ва саллям раби ругиш Куран алда Хейт хирия Куран хе бугу таха Аллах сулкалам Кин Аллах аварага сукей Куран тлураб Аллах сулкалам Джабрил маликас авагас саллаллаху алейхи ва саллям Куран Джабрил маликас тех кон саяти шабура аварагаси Гуру дирвас Куран такиго алда жани гуру рештарам Эббач ана дахтакун Эвкин Хелда абла дирвас вахюила Али салам Джабрил маликас авагас саллаллаху алейхи ва саллям Вачуневук анатин маликас сифаталда Тенге адама сифаталда Адама сифаталда малик вачарагу адама сдаги хуан Ама сиденги шаларо ан хеу шивали Тото мехал жуго авагас дагитин хуан ан Джабрил малик Кур'ан шу аятул осун вачауго Авагас хел тинжин цагу шажалан Тенге адама сдаги машлуан Дада шибжо колеб аят
Аятили Абуладирос Тоя Чачанго предложением до Саруцев Алласу Каламалда. Аята Луга и Синалги Чахилги. Хинамниги Кураналда Буго Аншлязалда Кинусалда Шевелда Аншко Ая. Хел Аяталда Харун Рого Сурава. Дада Шибжо Колев Сура. Сура Кола Кураналда Буги Каламашул Цобетер. Кураналда Буго Нусалда Антилион Кобетер. Ай Сура Цоцол Чахил Цоцол Исинал. Бишвин инаб сура аль-Каусар бугу. Шабго аяталда саруцарав. Бишвин тиқараб аль-Бақара. Хени кинушалдун қолда аншко аят бугу. Дада чанд саналха Qur'an решт араб. Қолу шабго саналда жани. Шай хейдан эмера мехал. Шай гуашу дивас бусур завазе рахмаши чукун букини. Qur'anaшу маъналда хадур рунт иде. Цола хазата жуэс умбук арабани хеб. Шаja биде квела роан. Алиги бажаилуан. Бусур забаскита го захмати каб суалаше жавабатула Qur'аналда. Хедин хабула ан аварак забазу заманалда санаккого. Ханже иргани шлейта гишони. Нешлеца гицализе кола Qur'ан. Нешлета гишаде кола хешу мана. Тунизе гикола нешлека швара вадим бацадгу. Таде харф рубатугу. Дада Qur'anatlу таржама цализе бехулиш. Дида арамат славареллу. Бехуларо, ама цализе бехула тавсиро. Хел кола кудел алим забаз Qur'анашу харуро ма'наби. Хел алим забаз Аллах кумбуго шай. Qur'анашу калам бит битире. Хел алим забаз утахал цалани. Иншаллах Аллах нишеда Qur'ан шажабила. Qur'ан шалда задах Аллах кишала. Насадол хималц абунаха Qur'an перевод хавиз бехулиш наму. Анжо гохит инавасас жалкана перевод хабун бажарвари нотлулам. Ослуругуна тавсирал целый томал, цо аятатлу целый томал. Хевжотлу перевод прямо хабун ким бажарвали аклу учеси просто пикруавунани клималси мажарвали жогу. Цо аятал анцуги анцулешуги қогуи томбуги эхатлу тавсир қолебжо прямой перевод хамун ким бажарвали хебцо анжоғоб хадуги олхималц абуна шибхағоб хабу кинағоб лази хабуле абун об адамазу алимзавазу ослу тавсиралги цалун цоэс аварг алейхиссалату вассаламас сасан бая бихун цебесан кун нехек шуанағоб хер алимзаваца ги цалун анже алимзаваца маллулғоб ама алимзаваца малларажо боси зутлорах нехецэг боси нантлун унил анже амағоб нехецэг боси зи бажари зивук ини бажари лун нехер химахари зи бутлор нехех ади жоэл киан захмата вопрос бугана ниги хавсат киан захмата раабирук ини хуц акжани мадраса цаун тлу араб чи цухучи уамса хевжо ишн тлей захмата бжо хавсат тута захмата положение дуниялот адбачанани об коммунист заманал бук аваги дин хукуле чивачанани нехека полностью айзе кымугажо хуртло алимзабе хечу хевжо захмата бсо русук жани уго цуху мадрасалда цаун тлу арчу هذين خلال نخلي بيخلوه چنگی سوال قلان سری از خزان خیمال کین کنازر زیرو گل هم خال عمر کین توباد زیبوگی آبن عمیرا سوال قلانم ریچالر وانو هباق الله هفت ساعت سوال کلزی کارب جو تینور خودونه جوبا هذين خلال شو چیز دیت سبیگی عمیرا بیچمو آنا انتیل شوگو سنبارو دور واس واج ارمه خال اون قوگو سنبارو چیت ادی واکنی حوال هدینا ادب حبولی واس دروک ایزی وکیلرش ابروجو سوال عبدالله سسمیچو دور انتیل شوگو سنبارو مدرسه صالی وگی واس واج ارمه خال اون قوگو سنبارو خیرو چیت ادی وکازی کنگو هدینا ادب حبولی روستاگو اورگل حبولی کلمر دروک اینی اسلام اخلو
ургел хабулев авараг алейхиссалату вассаламас хедаматлараб Аллахас никех рештараб кинам нигжот себерештин хабулев лимер дурбук ини боклунгут ятлу хедиш аҷаиб авҷо бичун макхунаре Аллахас нихле тавфиқ леги хлига хабизи кушотизи روضي وجليسي ومذاك الورد سطاه لدى أدعو لأنيسي وكما العشاق أراك مدى أملي وطبيبي فهواك عظيم وقلبي يهيم إليك أعود بأحزاني نبضي وحبيبي وإليك حمام الشوق أما وردي ودعائي في مشهد هذا الحب لما وطني وأماني فإليك أتيت وقلبي هديت فداك أموت فأحييني قلبي طفل يبحث عنك وفيك عن الأحلام هدئ روعي وانزع روحي من وجع الآلام أعلي أنت الأحلى أنت المأوى للأيتام فاكتب حبي واقرأ نبضي ألحانا وكلام Иншаллах-рахман, бишунго приятный жолды переходить аль-ханак, иншаллах-рахман. Правильно? Чан номер вы? 115. 115 номер учу. 115. Bakın. Soru bak. Чан салиш да? 129. 129.
سام. نعمل السامي. بص كل شيء. Заряжен хор. 26. 26 куда? 29. 29. 29 номер. Сто 62. 162. 162. عمره بير هرزقي بركو موجودة نشجي عدو عدوك رخصيزك وشنتوكي ايب هابولي شيبكين هابزي كونا خدودي اسكوراج سبيتنا الله الخير هاب مجلس خليقا مجلسهم هابيجي هنير راج ارال قوات باترال الله نيل هادين داندي الجنال دا داندي هريجي والحمد لله رب العالمين انجن كلتسا ان شاء الله الرحمن ثم مولد احزي سيد محمدي رايك على دعاء هبلان تلوز تلخن تبلي
فكي قرعي أبلا أمن الخير توتو يزدا راك ألدي كيزر سوغا بخا كيدان جبير هونارين جربيو كاتلو جوغي خا نخيد الحازي كولا جوغو هاباك ألدا كي غوياس بيرهانا خان الخير ناقاتلم نكيتسا شيواسو تصارجي قوان هاني جاني غري خولي بقرانن هيك إيه غوياس هانيجي إيك إيجي أناني بالوبومو هزي قرب جو كين باجونغي هاني جاني باجو جو خود وران هجو بيجيز كون كده هجو أبو الله سو قدر نام انجي نيكلي أحونتي السلام عليكم بركاته وتسلي جماعات أوغوش انتي تسويوس نقيخون جوينجو ديوت مو ريزومي أبزار صبرني أصوخا ديدا سالب جويدان ديوسوم باشي هوتساس رسوبوغو انجي советский школа дурак чада сала неседа машвежу неседа машана древняя Греция Рим туда-сюда вообще хоцас русового казикуму халаса хадуб ислам маарулас да хотоб шула хабизе ханьерач арал арабатса унцара бросо арабатса кисса кибеги гопт ибити заволого значит об ислам ибити заволчае рукин никола бишун сика мисалсо ледина рукава чайро хоцал хадуб об шана киназ даго об ислам хоцдерица кудагалда шулаго ибити заволу им бихара мехас неседан дирага безбабихама хебрагабун неседан дирага чае почти берханлан амзбула но берхинчо эмирор куматани отсасломи халимзаби ахиралда соху алимчес цунан башта Дагестан ледино чайона отсаслосош хасул де абизе отмужбу хоет хадубу ходга вола эзда вола хелда се кудесунда со кудевонесе Allah's Torah Himer. Evelin suye botani. Hotseri de Perucel sevegikun. Wahni Allah's udin seveti zavol çayrukun wa bak Allah. Nice kabajari çimaz xanigi bajari zevlenen hebujani son. Ançko son qogoson. Bixola kino tada xoro edne qobaçoyengi neset. Neseda bixola rezultat. Nesetsa hevju baka halti zavolyeço halti zeveze zaman şumu. Первую очередь, я пока результат лезокола ручабада. Все гурошун, что гуашко, сумаза ансимирукуна баба илен геабун бит арабице. Анско сумара мехахана дир прабабушка. Эстери союну карал историеви, деда жакаракалдару. Эдно чайрукуна ручаби. Так что ислам Дагестаналдаги, Россиялдаги кибго шулайбизе, хоцтери Аллах куватлиги. Аллах мами.